Ini lah bangsa video pengen kenal tuh masih pacining tung lo. Oi, kadom kadawai panta. Lasi pini lah bangsa video bangke. Ini tum kacing honai. Ini tum lah YouTuber klaim rap pada korte ingjira tuh apaan. Lapen ke lah isi ini lamarjan selam bom atum pan sini le jasemet lah bangsa video ke selam pen pacining kangtung. Lapen cetan cimum kangtung. Lasi jasemet abang ke lalo non head jong pukalilo lagi penangan ingkan dolo Karbi Film Society ini tum lah Karbi lamarjan an karai komentum asong isi asong. Lasi hadak bahal tum cerap citu dunai. Lasi hala bangsa song pen isi aron keselam pun bangga lalo itu karbi atum aron ateng bensi isi lamaran keselam taron padam nangji pu la bangga lalo ilitum kurisia bangke ningga cedok alamarjan bangke salam longli jasemet kurisi pelonde pinsor lo su kurisi ke ya lan ningga cedok alamarjan bang salam longli komane korte ingjir angdeng bang jui bangke la ke durapeta cok dat hai mini setame la ningga cedok alamarjan long bangke kurisi ke ceparjan longli besalang litum hinpen ceparai pon lo la ke nili setame Karbi Film Society atum ban la bangsa putak kace don du nang tek cepak lang lo la pen ning ka rong lo la si tum nona por hot bang ke YouTube along aphan jasemet la pen ke ong dung inut bhai ni tum setami non akimi short movie ke salam tum bang dopik la si la short movie ke salam tum bang jasemet kacin ni tum ta dokok da hai lang la pen ke la YouTube along aphan chot pupo la isi hini video ke salam dudu la si la hai tum bang jasemet kacin ni tum dokok de tisil beson ta dokok lo nili theglong lo bon ta dak paklang tle lo sekuri si bet setame isi ning ke sedok alun ijir pajut huyan kilun kan dokok lo la si la hai ron kacin ni tum ta do la si pini bang kera bang so video kenal tum hasi pacining tung lo la pe tum cethan seroi lo nang cethan seroi bom dam bom lo nang la si nili ta kacin ni do nali tum setame la beson tak thak huda por te nang than nai nili tame nar ju bom ji la pen tame nili setame bidi sorenal tume enpon bom ji lapen isi kijut si ason ben lo alam the bangke lasi puthot lage karbiarat panse karjui nili korte ingjir YouTuber tamane karjui gali lage karbiarat kado panse karjui ile tum Karbi Film Society pen acha parai po alam the pom hejong ta nili paklang lo kurisi pulo tang te isi alamar jan long acha parjan rapet long le pulo setame isi alamar jan along jasemet lun along noi jan noi long le pusi pulo lunar jan long jasemet setame lun along bangke lun thurap pet long lo kurisi tumta mate jirpek le ceta lun rap petiti bisar lam bijoy lek thepen mir mili rong pi tang ho jiten terang pen rubina krup pi tang ho nitu timung pi pen ani binong timung tho la boson kurisi sisi ningi cedok lun lota ase lun rap petiti ase jasemet ke hala lamar ala lunar jan long ke bana bangke luna teng se banji luna long yong se ninge cedok lun pulutang thadak lun cedok luna long se korte ingjir kacing hon lun betel korte ingjir kacing hon lun long se kace song lun pulutang te hala so teng se banji jasi luna long bangke lun tu long lo la se pi pot lo jong se lamar jan long mate lunar jan ta cepar jan long le pulutang te lunta kurisi lun rapet pe son te jasemet luna long se alang tum kace thak kopi ma harak alam the teng zada kace parjan jan jasemet bang nile chini da mateng pulutang te lasela so puthak deli jasemet la bang so video bang ke karbirat pansi karju kang tung jong si lamar jan cepar jan long cepar jan long le pulutang te pipot se lun bang pilun long lok lo lake ning ini ngece oi nang yalam ta kali lapen la buson polam kali muthe nili ke matha da malam athe ilutum hakoron si ke bana potsi kurisi ke lamaran cepar jan long le pusi wan lo lase haku hut same kecepat calun do bong oilun ta ho kopni ni kecepat calun long bangke jasemet kurisi ke cepat cace lase hala soteng se bani polonte lun se tamil lason se wangi mah pusini le kamat hada malam lake iltum kadu be cidin nang polam ta kali lapen lam cepang jar nang polam ta kali mutheni li karu kang tung lasi Karbi Film Society atum apan lam labang so alam nang reply back nang i polam ta kali mutheni li jasemet alam the kamat hadam pen ke paklang da malam lake lapen Karbi Film Society tum non puan ke klem ke dam miu lase hala solong tamil tum kadu ya cerap du nangji lapen labang so step ke deng zame miu lo jasemet pemhejong nili paklang kurisi shooting long rapet polam bangke lase nili ta cedon dun lapen ke bang ilang porta cerap dun bomji lapen ilu tum la YouTuber korte tum ans tamil tum kadu cerap cetu du nangi lapen aron ke pincong ateng aron kroi nangji lapen jong se celang me medet a video plon til tum un an ke paklang ke dia pan setame bor ipon bom nangji lapen un an ke mi pan bangel tum kadu ta klem nangji cerap cetu bom nangji la helo jasemet bangke lase kijut si nili hin penal tum kadu pan tame dome thak me akadom pajiri lo kadom